Hello everyone, nem blong mi Limal, and this one hem fren blong mi. Hello, nem blong mi Simon. Simon hem garem samfala questions long hao nao fo vote. Mi laek save, wat taem nao bae polling station hem open, and wat taem nao bae hem klos? Polling stations long dei blong vote bae hemi open long 7 a.m. long moning, and bae hem klos long 5 p.m. long evening. But sapos yu stil long laen fo vote, yu stil save vote. Wat nao samfala samting mi as a voter should save abaot polling station? Samfala samting we yu as a voter nid fo save abaotim polling stations nao this one. There will be signs and directions we talem yu wea nao fo go, wat fo duim, and hao nao fo vote long dei blong vote. Also, there will be signs fo talem yu wat nao fo duim and wat no fo duim insaed long polling station. Also, there will be people insaed long polling station we helpaot long during taem blong vote. People olsem presiding officer we olgeta bae werem white vest, polling assistants we olgeta bae werem orange vest, police officers and other observers olsem media and candidate representatives bae also insaed long polling station. Unlike other elections we hemi go pas finis, ballot paper blong yu no garem eni serial number, which hemi minim vote blong yu hemi secret. Wat nao fes samting mi as a voter should duim taem mi kasem polling station? Fes samting we yu as a voter mas duim taem yu go kasem eni polling station nao is fo sekem voters list. That one hemi fo konfemem that yu registered and nem blong yu hem stap long list and that yu eligible fo vote. Hao nao sapos mi sek long list and nem blong mi hemi nomoa long list? Wat nao bae mi duim? Sapos yu go sek long list and yu no lukim nem blong yu long list long polling station ya, go long nearest polling station we hem stap klosap long yu and sek fo nem blong yu. Yu also save sekem nem blong yu via your mobile phone. Yu save sekem which polling station nao bae yu vote long hem using mobile phone blong yu. All you have to do is tekstim first name blong yu, comma, last name blong yu, comma, and date of birth blong yu. All of this information yu tekstim go long 288 long Au Telecom. So mi sek nao, nem blong mi hem konfem. Wat nao bae mi duim next? Now that yu sek and yu konfemem that nem blong yu hem insaed long list, go joinim wanfala queue we hem nao start blong voting process blong yu. Wanfala queuing master bae long there fo daerektim yu go long next step blong voting process, which is hem long wanfala polling assistant. Long polling assistant, bae yu presentim ID card blong yu fo hemi cross-sekem nem blong yu long voters list we hemi garem. Bae hemi makem olsem voted, and then bae hem putim ink long left small finger blong yu. After that, bae polling assistant bae hemi sendem yu go long presiding officer. Bae presiding officer bae saenem and stampum ballot paper bilong yu, and bae hem givim long yu bifo hem sendem yu go long voting screen. Wat nao bae hapen long voting screen? Insaed long voting screen, long there nao bae yu chusim candidate we yu laek fo votem. Putim wanfala mak we hem indiketim candidate we yu laek fo votem. After that, yu foldim ballot paper blong yu and yu proceed go long ballot box. While long ballot box nao bae yu kastim vote blong yu. Now that mi kastim vote blong mi, wat nao bae mi duim next? After yu kastim vote blong yu, proses blong voting hemi finis. So yu save livim polling station. Tangkiu tumas, Limal. Mi garem wan moa question. Waswe sapos mi no bringim nao ID card blong mi, bae mi save vote? Wea nao ID card blong yu? ID card blong mi lus. Yu lukim nem blong yu long list? Ya. Okay, hu nao nem blong yu? Mary George. Mary George. Okay. Yes, Simon, nomata yu no tekem ID card blong yu, hemi no problem. Bikos voters list we hem stap wetem polling assistant, hemi garem foto blong yu and nem blong yu. So, sapos foto and nem blong yu hem matchim face blong yu, bae yu stil save vote. Tangkiu tumas, Limal. Mi garem wan las question. Waswe sapos mi mekem mistake long pepa blong mi, maybe mi tikim rong o mi duim scribble long hem, waswe pepa blong mi hem nogud nao o hao? Sapos yu mekem mistake long ballot paper blong yu, we yu tikim rong box, o yu mekem double marking, o yu mekem samfala scribble long ballot paper blong yu, yu save tekem ballot paper blong yu go baek long presiding officer we bae hem makem ballot paper blong yu olsem spoiled ballot paper. We bae hemi givim yu wanfala niu ballot paper we yu save mekem niu votes blong yu long hem. Sometimes olgeta presiding officer save foget fo saenem and stampum ballot paper blong yu. Make sure olgeta presiding officer stampum and saenem ballot paper blong yu, bikos hem nao bae mekem ballot paper blong yu hemi valid. Tangkiu tumas, Limal. Distaem nao mi garem confidence fo vote and mi save hao nao fo mi vote. And tangkiu tumas evriwan fo stap wantaem mi and Simon Sere tede. Mi hope yu lanem samfala samting long hao nao fo vote. Bikos remember, vote blong yu hem voice blong yu.